¿Alguna vez te has preguntado si las patas de los perros sienten frío? Investigadores japoneses de la Universidad Yamaguchi Gakuin han descubierto que las patas de los perros no se congelan. Un singular sistema de circulación sanguínea en sus patas evita que el calor se escape, manteniendo sus patas siempre calientes. Los resultados de la investigación revelan que el calor se transmite desde las arterias de las patas a través de una red especial, asegurando que la sangre fría no retorne al cuerpo y lo enfríe. La grasa está ubicada muy cerca de la arteria, lo que garantiza un rápido calentamiento de las patas. Los científicos han determinado que las patas de los perros domésticos no experimentan congelación a temperaturas tan bajas como -35 grados.